Yeah. Paykun saare, ngal payngal labangal. Nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗe a payle ka. Là, je suis, voilà, bien, hein, bien arrivé. Là, vous voyez déjà, comme vous constatez. D'abord, je salue les camarades partout là où vous me regardez, dans ce monde des quatre coins cardinaux. Voilà. Et nous, là, rien ne nous fait peur. Vous voyez déjà ? Voilà. Pour les gens qui ne connaissent pas, c'est pas la peine qu'ils se fassent des commentaires. Nous, on parle pas beaucoup, on fait, les gens voient. Quand on bouge seulement, les gens nous voient. Voilà. Très bien. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, d'abord, camarades de partout là où vous êtes, je vous salue. Et je vous dis aussi, notre combat, comme vous constatez, ça continue dans tous les côtés, dans tous les moyens, dans toutes les capacités. Alors, camarades guinéens, je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible, comme vous le pouvez. Kala arɗo e vidéo on ko yo sendutu mo, muraadu moƴƴuru, il y aura une bonne information. Adama, vous savez, les heures seront décalées un peu pour des raisons personnelles, pour des déplacements personnels. Donc, c'est pour rappeler d'abord au CNRD, là où ils pensent à déstabiliser, moi, je vais le déstabiliser. Donc d'abord, ça c'est un message très clair pour Mamadi Doumbouya. Je te dis et je te promets, je vais te déstabiliser. Tu as une affaire avec un homme qui s'appelle tout simplement Païkoun Saré et qui va te faire trembler, mon frère. C'est moi qui te dis, je vais te taper. Là où tu penses de faire des farfelines, des diabolismes, moi je vais te taper, montrer du monde entier, tu n'es qu'un vaurien. Chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire d'abord, les CNRD a peur avec tous les accompagnements des CNRD a peur. Hiɓe huli, haa hiɓe huli, haa hiɓe maapi. Kono e ley kulol maɓɓe ngol, mi anndintinna on kadi en beebinay ɓe. Billay wallay tallay. N'ayez pas peur. Haray ko anndintingol taw konu ngun fow. E nder balɗe, comment on appelle, combien de jours ? Regardez, on va là-bas. Et puis je vais bloquer des imbéciles mal intentionnés qui sont sur ma page. Parce qu'aujourd'hui, regardez d'abord. Voilà. Nous là, quand tu es jaloux là, tu peux mourir, hein. Quand tu es jaloux de Païkoun Saré là, eh, comme il nous m'a, yaru poson maya quoi. Tu me vois bien d'abord. Je dis là, quand tu me détestes là, il faut boire poison, tu vas mourir. D'accord ? Fafro. Quand tu es jaloux de moi là, tu sais que tu m'aimes pas. Faut pas me regarder, sinon tu bois poison, tu vas mourir. D'accord là ? Espèce de connard qui dit, voilà, moi j'aime pas Païkoun Saré. Nous, on s'en fout. Parce que c'est toi qui m'aimes pas, qui me déteste, qui me regarde. Chers Guinéens, chers compatriotes, camarades Sali, et je vois aujourd'hui vous êtes nombreux encore, hein. Et je vais mettre de bonnes sauces. De bonnes sauces dans vos piments. Vous constatez, c'est moi le blogueur, même tu détestes, tu regardes. Et puis je m'en fous, hein. Chers Guinéens, chers compatriotes, il y a des bordels qui nous suivent souvent et il y a des bordels qui nous détestent pour souvent. Mais quand tu détestes, tu regardes, savent que tu es perdu. Tu es parmi les perdants. Haray ko anndingol on taw, musiɓɓe, tout va bien et tout ira bien. Et ce que les gens disent qu'ils sont peur, menen ka fow huli ton ko ton men yarata. Menen ka fow détesti ɗon ko ɗon men yahata, men yi'a goɗɗo ko waawi haalude. Et puis min, suttaako de kala ka mi yahi kadi mi holliray. Haa mi yi'a goɗɗo no yalta yeeso an wola goɗɗum. Voilà, mo, je vais te masser, je vais pimenter tes arrières bien, bien. Chers Guinéens, chers compatriotes, haray ɗan iwro jama Lagine on fow. Ato ko ati kon, haray ko anndintingol on Sarlo White de, o lanndike ka département makko mbuuɗi. Waray mo lanndi mbuuɗi. Yo Mamadi Doumbouya jonnu mo mbuuɗi, kanko Sarlo White. Haray non e hino ko Sarlo White wi'i kon. Anndi jama. Na ko maayi kon to yurmi. Haray Sarlo White hannde o dawno ka Mamadi Doumbouya, bimbi law, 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 law. Hakkunde 9 heures, 10 heures. Haray non e hino ko naɓi ko Sarlo White kon ka palais. O hewti ka palais Sékou Touré ya himo wuggo. Himo wifitogoy. Haray non ko honɗun hewtini mo ɗon? Ɓawto ka Sarlo White hewti, o ndaari o tawi nambaraaji ɗi Doumbouya fokkintinni ɗin e hoore makko, Ko ma o engage e procédure l'argent. Haray non hino ko Charles White wi'i kanko Mamadi Doumbouya. O wi'i Mamadi, ɓiɗɗo huɗaa ɗon, hay si en wi'i Mamadi ko Jordan Konde wonɗen wolde fii mun dans la cité. Haray kanko Charles White o hewtuno ɗon, o andintinni Jordan, na aynugol département ji e chambre privée ji addi mo. Haray kanko Charles White o holli, himo landi ko wi'etee kon budget. Min non mi sikki, justice alaa ko waɗa budget. Ka jama, laaɓondiren. Charles White, sa sikkuno a yawno ɗon wujjugol mbuuɗi, a taway ɗon Mamadi. Andi Charles White, mi misaniima mise buy. Mi yiɗaano hewta ɗo. Kono ay mi tawi ka naggil. Ko a ngeya mbeewa, ɓii baali, ɓii hella lela, ɓii amina lunnaaka, ɓii añaaɗo ka leñol mum. Maintenant, je vais te donner des détails. Et puis kadi ko min alama mi faccinte. Haray non Charles White hewtuno ton de. Ay o hewti o holli kanko Charles White. O wi'i haray himo faalaa yo Mamadi Doumbouya jonnu mo ko wi'etee kon budget de travail. Mi sikkuno an Charles White, wanaa a neɗɗo lanndotooɗo budget. Kono ay tawi ka département ɗon, ko mbuuɗi wujjaaɗi won ɗon ko faala ɗon onon ministre ɓe ɓen fow. Andi ɓe haalano Charles White wo so o woni ministre de la justice, o wonay multimilliardaire. O wonay multimilliardaire. O wona jogitiiɗo kaalisi, o wona patororu. Awa hewtugol makko ɗon non, kanko Charles White, haray ko laaɓi poy feeñi, sans birdi birdi. Haray ko ɗum woni ko Charles White lanndi, ko budget. Mamadi Doumbouya wo mi jonna ma budget ko waɗa honɗum? Ko waɗa honɗum? Budget ko waɗa honɗum? Budget fenaande. Parce que tout simplement aujourd'hui, ces ministres bandits, délinquants qui veulent voler de l'argent, des directeurs, des bandits, des reniers, veulent récupérer de l'argent pour tout simplement mettre dans leur poche, pour tout simplement pour casser les biens du pays. Sa yi hannde, kanko Charles White mo lanndo budget, ko birdi birdi. Haray non ɓawto ka Charles White yalti ɗon, haray wo o yaltini procès fii poursuivugol kanko Sekou Konduno. E wota, jama, ça fait pitié. Ça fait pitié de voir aujourd'hui un petit Charles White qui pense dans sa tête. Le délinquant Charles White pense que peut poursuivre Sekou Konduno. Awa ko beppale jama, c'est de la propagande. Charles White, je vais te dire ce soir. Là où tu me regardes là, min ni ko fenaande, ay min a waawataa lan poursuivre de. Comment tu vas poursuivre Charles White? Charles White, comment tu vas poursuivre Sekou Konduno, je m'excuse. Alors ko beppale, ça ne marchera pas. Quand vous pensez à cela, je vous dis ko birdi birdi. Beppale fus marchata. Alors, ɓe waawataa nanngude wonɗo yaasi. Hay wonɓe ɓe Lagine ton, et il vous kidnappe, il peut pas vous attraper. Alors, c'est pour vous dire, c'est faux. Haray non, ɓe yoɓi payle buy ka FNDC. Des opportunistes. On dit en bon français, des opportunistes. En bonne langue française, on dit les opportunistes qui étaient au sein de FNDC. Donc, ɓe wawi ɓe yoɓi ɓen, woyo ɓen ari inna démissionni, kañum ils sont peur, franchement ils sont démissionnés. Hey, je vais vous dire quelque chose. Au sein de FNDC, c'est une conviction. C'est pas quelque chose qui doit nominer ou doit être dénominé. Donc, a nanay goɗɗo no innande, min mi démissionni FNDC. FNDC, c'est pas un gouvernement. Alors, vous devez comprendre ça. FNDC, c'est pas un parti politique. FNDC, c'est pas un parti qui doit être nominé pour tel ou tel. Toute une personne peut adhérer, peut s'en aller le moment qu'il veut. C'est clair et net. Alors, cette propagande, moi, j'ai démissionné. Qui t'a dit que FNDC, c'est un parti politique ou un parti ministre? Non, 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 non. Chaque personne peut adhérer et démissionner le temps qu'il veut. C'est libre. Alors, ça, c'est de la propagande ko mamaya. Musidɓe an, wonɓe landarude e o saa'i ɗo, lan hiwro lando siɗon e jam. O yii, holla on ɗo goɗɗum. Je vais montrer quelque chose. Ça fait rire. C'est pour vous dire d'abord, Mamadi Doumbouya, CEDEAO noddii mo, o jaɓaali ƴettugol téléphone on. Il dit il prend pas, parce qu'il se prend pour qui? Mamadi Doumbouya se prend pour qui? Et je vous dis là, eh. Laissez de m'appeler, hein. Allô? Allô, sa wolaali, mi waɗa numéro ma on ka public direct. Alaa goy tan mon. Parce que min, onon wonɓe lan ɗaɓɓutude ɓen, mi suuɗaaki de. Je suis pas caché. Alors tout le monde reconnaît cette partie. C'est pas la peine que je dis là où je suis. Voilà. Regardez d'abord. Ko mbo anndi ɗum ɗo. Voilà. Aɗa ɗo taw. Voilà. Voyez. Voilà, un autre. E, kuma ta doggo haa wartoɗa. Voilà. O yiɗo dinosaure je ɗen. Vous voyez? Voilà, c'est pour vous dire, voilà. J'ai pas le temps. Donc, vous voyez ici, ça c'est de nos arts, de nos trucs. Vous voyez des os? On y est, wali de ɗo ɗen ka. Vous voyez? On yii. Piiji buy no woodi ko mi haalanoyta on ko, en fait. Voilà, regardez bien. Ouais. Ça, c'est des consignes de nos pères. Il y a beaucoup de choses ici. Pour les gens qui me connaissent pas. Voilà. No taw naate yennindirgol e yimɓe. Min ɓe yennooɓe lan fof, mi beebinay ɓe abbe tun. No woodi ko mi nelata e maɓɓe yotto. Min kala yennuɗo lan yo prépare de. Vous voyez? Ça, c'est pour nos grands-pères. Min kala yennuɗo lan. Kala yennuɗo lan. Kala yennuɗo lan min. Accide men. Min mo feeta nga ka yenni lan, mi joganaaki ma. Mi accataa ka Allah. Billahi wallahi tallahi. Sa yenni lan mi waɗaama fus, mi joganaaki ma e huunde. Je dis ne réponds même pas, laisse-moi avec la personne. Je vais soigner. Min. Adama. Eh, grand, on way. Min haala mane. Min mo yenni lan walla wi ko mi waɗata birdi birdi. Faut pas t'en aller, laisse tomber, on va gérer. Ɓeyni ɓe fof ko ayɓe am, mi joganaaki ɓe fus, accide men. Hey. Ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes. Imaginez le passé. Ndaaru Paykun Saare derrière, ndaara hannde, ndaara ɓeynunooɓe ko ayɓe Paykun Saare, ayɓe anndaa lan. Lannditoɗaa on to ɓen fewndi. Kala commentuɗo ɗo yenno, accu mo ɗon. Moi, je vais, min na poco paca de. Na birdi birdi. Mon gars, tu vas savoir, tol, c'est pas tol. Nani? Mi wowlataa goy. Chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire d'abord, la vie est belle ici. Vous voyez? Juste comme je suis là, je vais essayer justement pour vous montrer des trucs un peu. Voilà. Ici, c'est nous. Ici, c'est chez nous. Vous voyez? Et c'est pas tout le monde aussi qui ose de venir ici. Là où je suis. Si tu n'es pas là, tu n'oses pas de venir ici. Tu vois? Ça, c'est pour nous. Ici. C'est pas pour tout le monde. Mais gars, alors on revient sur l'actualité guinéenne. Ça, c'est une entre parenthèses. Voilà, bismillah. Voilà. N'ayez pas peur. C'est la peur qui vous fatigue. Alors quand tu as peur, tu perds tout. Taw noddan parce que son maapi min mi maapaaki. E ala. Hey. Jama e. Min ta andi konta mi wiyata on. Min, ta goto maapano lan. C'est ça d'abord, c'est pour cela. Parce que nanda waɗa quelques jours, mi wona absent, mi wona quelques jours kadi, mi waɗa vidéo ji de l'air différent. Vous comprenez? Kono hiɗon andi fenoɓe ɓen no ɗuuɗi, faalaaɓe yo sagu gaño laato. Ɓen ɗon kadi, ko ɗum waɗi si mi waɗi o vidéo ɗo, ko andingol les gens que moi je veux bien, tout va bien, et je suis dans mon contrôle. Et Inch'Allah, je vous promets, on va libérer la Guinée. On gars, allô? E ko honɗum woni noddugol goɗɗo hara ɗa reeni mo himo en direct. Na ko makko o woni, a anndaa mo, o anndaa ma, on tigi nodda ma, wuro wara, wuro wara, wuro wara, wuro wara. Sina ɗum, il faut habituer à avoir un bon comportement. Quand tu appelles quelqu'un un, deux, trois, il te raccroche. Toi aussi, il faut décibiliser. Ça, c'est être con, ça. Chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, je vous aime beaucoup. Et c'est pour vous rappeler, tout va bien. Je suis dans mes contrôles. D'abord, ça, c'est pour vous dire cela. Hara musiɓɓe, le CNRD est paniqué. D'ailleurs, ka ɓe yi'i o vidéo ɗo, ils seront paniqués. Parce qu'ils savent bien. Ko min kadi haali ɗo, mi haalay ɗo. E nder quelque temps, mi jiiɓay kay la Guinée, parlement wi njani waɗa. Polémique wi njani. Huɗa ngi kadi, feetu ngi, fen, fen, fen. Je vous promets, restez à l'écoute. Ko min no, mi frappay la Guinée, frappande. Allahu akbar. Si mi frappi taw, ko ka Dumbuya dow ton men minorto taw, yo, ye, kono ɗum ɗo woniri. Je vous promets, je ne cache pas. Je dis bien. Mi frappay Dumbuya frappande. Ko kanko tigi o jotto taway c'est bien frappé. Je vous promets cela. Donc, cette panique que je vais vous dire, qui commence au palais Mohamed V, un panique inévitable, un panique de talent. Panique on non. Ils sont peur, très peur. Parce qu'aujourd'hui, je vais demander aux Guinéens d'abord de comprendre la CEDEAO. Parce que mi yi'i woɓɓe no windana lan ɗo message no inna, ah, tu vois le CEDEAO, le soutien. On faamaali. E piiji ɗi nano mi jorɗon no yarata. Golleeji buy no ɓaawo e ley. Ko tawata nano miijorɗon non talan on yarata ko doy doucement. Ɓe wi'i, sa wi'i ñaari ñaari a nangata ñaari. Accu haa ñaari ɓatto fusa hoore nden. Haray ko andintingol on. Très clair, très clair, très clair. Sans doute, sans mot, on se masse pas. Donc c'est pour vous dire, notre vision aujourd'hui, notre aventure, c'est pour déstabiliser Mamadi Doumbouya et son régime. Parce que tout simplement aujourd'hui, on ne peut pas s'asseoir là où il a tué nos frères de sang. Ɓe wi'i ko cinq personnes, min lan andi no ɓuri cinq personnes. Jooni non ɗum ɗo, min mi jottaako. Kadi mi waɗay réaction, yi'on nder ton, tawon kadi ko ɗum woni nder ton. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Donc, ce que je veux dire ici, au niveau des palais, on va mettre une structure de déstabilisation totale dans notre communication, dans notre stratégie et dans notre source. Piiji buy, mi haalata ɗo hannde hannde. Mais mon retour, je dis bien, mon retour à partir de 10 et 11 dans mon studio. Grand, a noddi lan, mi coupé lan occupé. On va amener. Donc, c'est pour vous dire, toute une personne qui pense que ça va passer comme il pense, ça ne marchera pas. Ɓe waawata rewde e penaale, ɓe wara yimɓe ɓen, ɓe sunna mummuteeji ɗin, e hoore penaale. Meɗen anndi ka ɓe woni yaade ɓe waɗa ɗin piiji maɓɓe, mais yaa men lanca. Hakkunde Allah, on va tout gâter. Tout ce que Mamadi Doumbouya pense qu'il va passer par des marabouts ou il va passer par des farfelines, s'il pense qu'il va faire des sales boulots, il ment. Billahi wallahi tallahi. Mi tawete ko tawata ñande goo pullo Fuuta on taway way, il est fier. Na ala buy goy. Hakkunde Allah. Si ɓe sikki, ils vont passer par gauche ou droite pour nous dire, voilà, ils vont faire des sales boulots en tuant nos frères. Ça ne marchera pas. C'est terminé. Et on va tout faire à nos réactions, à nos systèmes, à nos affrontements. Ils vont voir. Donc, c'est pour vous dire, aujourd'hui, en République de Guinée, ka tawata fewndo ɗo ni, jama buy humpitaaki, CEDEAO on noddi Mamadi Doumbouya. Conseiller ɓe makko ɓen, wowata o jaabu. D'ailleurs, c'est pour vous dire, il y a une panique totale ici en République de Guinée. Cette panique, nous faisons partie de le faire. Hande, ka tawata, ɓe Mamadi Doumbouya noddi, wi yo ar wallito, waɗana mo dialogue fenaande. Bien entendu, ko honno CEDEAO waawata mo noddirde, o saloo ƴettugol. Kono, mi haalanay ɗo Mamadi huunde wootere, inchallahu. Je vais te montrer ce gars qui était sincère, qui était tué, que j'avais montré son image. O wara e hoore fenaande, e hoore fenaande. Ay, mi haalanii on, woɓɓe faalaa yeddude, woɓɓe faalaa yeddugol. Ce gars qui était tué hier, avant-hier, au palais Mohamed V, ko tawata ɓe tooñu mo, ɓe wari mo. Il fait pitié, de voir cela. Ça fait pitié de le voir. Parce que tout simplement, aujourd'hui, ces gars qui étaient tués, ko ka o téléphone an ɗo woni, je peux pas montrer. Ces soldats qui étaient tués, qui étaient tués, hein, en fait, min wanaa mi Paykun Sare ɗaɓɓoowo buzz. Min la un pas blogueur jo darotooɗo ñande o ñande mooɓindira hay si ko 100 personnes en République de Guinée. Quand vous parlez de buzz, vous inclinez mon nom dedans. Moi, pendant 4 ans, je règne. Toi, tu parles de buzz. Pour quand? Min, buzz. Min, combat de dartoye sa wala fi buzz. Moi, je ne suis pas comparé à personne en République de Guinée. Ɗum mo no faala fetta e walla maaya. Soit forestier ou peul ou maninke ou diakanke. Personne, je dis. Personne. Personne, tous les jours. Toute l'heure que je viens. Tout le moment. Si mi ari a taway na pocca pocca. Quand vous parlez de buzz, moi, je suis pas dans le buzz. No woodi ɓe wolon ton fon buzz. Ça, c'est les débutants. Nous, on est des anciens. Des anciens. Regardez toutes mes pages. Il n'y a pas une page moins de 100 000 abonnés. C'est 200 000, 100 000 et quelques. Alors, moi, quand vous parlez de buzz là, allez vous faire foutre, niquez vos mères. Vous comprenez ce que je vous dis? Moi, je parle pas de buzz. Je parle de la réalité. Et puis, on yi'ay kadi. Siɓɓe am wonɓe lan ndarude o saa'i ɗo, je suis tellement content parce que là où je suis, je suis free. Vous comprenez? Très free. Très free. Et c'est que là où je suis là, c'est pour vous dire, rien ne nous arrivera, sauf l'honnêteté. Ka nder palais, parce qu'à 20 heures, je peux pas faire du live. Mais les dernières sources que j'ai reçues ce soir que je vais donner, c'est pour vous dire, les CNRD paniqués, ils sont peur. Ils sont peur. Parce que tout simplement, leur peur, ils n'ont pas de financement. Ils sont peur. Parce que leurs sources le disent, ils sont échoués. Ils sont peur aujourd'hui parce qu'ils sont compris. Ils ne peuvent pas prendre le pouvoir en otage. Alors, ce que je vais dire aux jeunes, d'être prêts à se mobiliser pour défendre de bonnes causes. Je vous rappelle, Mamadi Doumbouya, là où il est, il n'est plus à son contrôle. Il n'est plus à son guide. Et il ne peut plus vous dire la vérité. Et Mamadi Doumbouya que vous voyez, je dis bien, que vous voyez devant vous, il ne se contrôle plus. Alors, c'est pour vous dire aussi, ces pays, ces personnes connards qui pensent qu'ils vont passer par des marabouts pour faire taire les Guinéens, ils se trompent. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde e Allah. C'est moi qui vous dis. Il essaie de signaler notre direct. S'il vous plaît, partagez les lives. Partagez au maximum possible. Ils sont peur parce qu'ils savent bien, je vais taper au palais ce soir. Donc c'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, ce qui passe dans le palais Mohamed V, c'est tellement étonnant. Hande, hande ka fewndi ɗo. Hande ka fewndi ɗo ko min haalani on. Ko ɓe ñawli kon dans leurs conditions personnelles, ko tawata fewndo ɗo ni, hiɓe soodi otooji e appartementji. Ko tawata ko jawdi Guinéen ɓe clair. C'est notre propre argent qu'ils sont pris en otage. Ils sont en train d'acheter des biens, des voitures luxe, des villas partout en Afrique de l'Ouest. Ko tawata onon on anndaa. Et aujourd'hui, quand je vois cela, je vois certaines personnes dire que voilà, et Paikoun Saré fait cela, fait cela. Non, c'est pour vous dire aujourd'hui, Amara Kamara a acheté des maisons à Côte d'Ivoire, il a acheté des maisons à Dakar, il a acheté des villas et des appartements à Belgique, et précisément dans le quartier arrondissement de Paris, que beaucoup de jeunes connaissent actuellement. Et ce jeune qui s'appelle Amara Kamara aujourd'hui, il a fait sortir toute sa famille en Guinée. Et actuellement, je vais dire ici et je souligne, kanko Bala Samoura, là où je vous parle, Bala Samoura, sa femme se trouve en France avec ses enfants. Malgré ce, Bala Samoura aujourd'hui, qui ordonne, bien entendu, qui ordonne nos frères de tuer nos frères. No yurmi. Bala Samoura ka o jooɗi ɗo ni, ni, ni. Il sait bien que depuis quand o inscriva ko armée, depuis 2009, procès 2009 on, Ka stade. Foppu no anndi Bala Samoura no e nder mum. Kono gooto haalata. Depuis Bala Samoura naati ka armée, ko crime o waɗani yimɓe ɓen. Ɓe waru fulɓe ɓen e hoore fenaande. Jooni non, en anndi tawo ko fokkiti ko Lagine, sincérité alaa. Hannde kadi itti ɗoo. Mo kala ko yo immo, rewa ka anndi ɗon, e ka waawi ɗon, na ɗimmo ma walla Paykun Saare wonɗaa dandugol. Ko hoore ma. Parce que a anndi, jooni, wanaa Sellu Dalen woni ko monana, ko leñol Pullo Fuuta. A bonnanta nder Sali. Je parle encore. Parce que a yi'ay ɗoo woɓɓe, Alla no tagi fulɓe naafigiiɓe, hulɓiniiɓe, tawɓe, ɓe haɓɓitii ɓe gollida e jamaa Lagine on fow. Kamɓe si ɓe heɓude, ɓe faaminay taw ɓe ɓuri Lagine fop. Ɗum ɗon woni fulɓe, ɓe tawata hiɗen anndi, hiɗen suliñi. Ɓe gollida e CNT, ɓe gollida e yimɓe buy. C'est à partir de là, j'ai décidé de ne plus répondre des appels des imbéciles inconscients. Chers Guinéens, chers compatriotes, an pullo, kala ka wontirɗaa, waɗu ka mentalité ma, hiɗa yalti aventure, tu es dans l'aventure, mais a anndi si a heɓi jawdi ka leydi jananiri, a waawataa nattude ka ma Lagine, ka wonɗen ɗoo. A anndi ko ɓooyɗaa leyɗe Porto, si ka a pullo, si tawi na pullo laami, a waawataa artude darna, ɓe ndaara suudu maa ndun no laba, ɓe ronka ndu liɓude. Alors, laaɓanii ma ko feƴƴi kon e baabiraaɓe maa, feƴƴay kadi e ɓiɓɓe maa. Hari ɓaawo seeɗa, ko Ba Mamadou e Siraajo Jallo, ɗun ɗon feƴƴi. Hannde hannde, ko Sellu Dalen e woɓɓe goo. Ɓee ɗoo kadi feƴƴay jooni, aroya kadi e goɗɗo goo. A yii, donc, ta en jaɓu non, ko feƴƴi kon haa fewndo ɗoo, ɓe sikka ɗun continuer. Ko ɗun waɗi si mi wi'i on, il faut que vous acceptez cet message. On vous traite de raciste, on vous traite de tout. Mais un Peul n'est pas raciste. Le Peul de la Guinée est victime. Donc, kono on yiɗaa nande ɗun, onon ko penaale welata on, parce que je vais dire d'abord, kala pullo waɗɗo assise nationale, c'est un fils de bâtard. Kala pullo jooɗiiɗo fii fondation, fii assise nationale e nder la Guinée, c'est un traître. Kala pullo jooɗiiɗo wii ko fii assise nationale walla dialogue national, c'est un bordel. Parce qu'aujourd'hui, les CNRD défendent leurs intérêts personnels. Je vous dis de mettre le cœur, ils vont essayer de signaler cette vidéo. Impossible, parce que cette vérité, il faut que ça passe. Il faut que ça passe. Il faut que yo feƴƴu goonga kan. Il faut que goonga kan feƴƴa. Jama, jama, ce que je vais vous dire, ça, sur l'axe, ça va tirer pour toujours. Pour toujours, ça va tirer. Ça va toujours tirer. Je vous demande de mettre des cœurs. Je vous demande de mettre le cœur, les imbéciles essayent de faire des conneries dans nos lives. Et ils pourront pas. Fulɓe, wonɓe landaarde fewndo ɗoo, hikka mi jooɗii ka. Hakkunde Alla hannde hannde, si pullo laamaaki ko mayde nden ɓurani lan. Billahi wallahi tallahi, si Cellou Dalein laamaaki, je préfère mourir de voir mes frères assassinés pour rien du tout. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Alla, hannde lan suɓii ƴettugol wonkiyanki mi maaya. Fii yo pullo laamo Cellou Dalein naata Sékou Touré ya. Lan ka ngurndan hay si ko segondu gootun lutti. Yo Alla accan tun haa mi nanira nowru an ndun. Hara nduya hewtoyi laakara, nduya no ka aduna ka. Mi nana pullo naati Sékou Touré ya laamike. C'est clair. Si ɗun waɗaali, si ɗun waɗaali ka état d'esprit men, nous serons toujours tués, frappés, traités. Alors, il y a un gars qui m'appelle pour me donner des informations. Attendez, je vais le voir. Attendez, c'est ça. Allô? Allô? Oui. Allô, oui. Ça va? Ah. Ah, Kalungo ɓe waɗay coup d'État. Anndi mi haalanii ma lan ari nokku goo moƴƴingol goɗɗum. Min no ma ɗoo yo janngo haray ɓe ɓolii Dumbuya walla e nder yontere nden. A wutine? Ɓe beebinay mo. Min ko min haalan ma. Lagine si ɓe faala hakkunde Alla hay si ko wonkiyanki mi wallinay. Kono ko ma men naadindira Dumbuya. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Alla. Hakkunde Alla. Anndi min ni ma hanki, min nuno ma nde ñande fellito, woɓɓe no faala démentisude. Na ay bero risu tun, he. Ɓe naadindira e Dumbuya. C'est moi qui te dis cela. A hoolaaki ne? Ok. Restez à l'écoute. Na bero risu tun tippoto. La, ka men wonɗo ni, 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 ni. Meɗen pariyay wonkiiji amen ɗi fii yo ɓe naadindir Dumbuya. Billahi wallahi tallahi. Ɗum na pocco pacca. Na pocco pacca. Min ko mi nata ɓe. Tout simplement, tout simplement, ce que je vais vous dire. Ce que je vais vous dire. Ce que je vais vous dire. Tout simplement. Na Béret Rouge tun tippoto ton. Parce que mi haalani non. Mi haalani non hanki. Je vous avais dit. Je vous avais dit. Il y a des bérets rouges qui ont pris le palais en otage. Ils sont appelés ces jeunes en négociant. Kono Guinéen ɓe ɓen, haray hiɓe détesta ñande ɓe yi'i ko mi haalani ɓe kon. Wallahi, billahi, tallahi, si Mamadi Doumbouya démissionnaali, si men daasirtaa mo wa mbabba ka goudron, ta julɗo juulu Guinéen jo fure. Min haalani on. Fewndo ɗo ni, y a des bérets rouges qui sont descendus à Kaloum. Que tout le monde a vu déjà, ils sont au terrain. Et ce que je vous promets, vous les soldats, wallahi, billahi, tallahi, on vous promet, Paikoun Saré fait partie de cette promesse. Min ni on so naadindiri mo, ko heɓoton kon ɗo, je vous promets 50 pick-up bien sortis d'usine. Kala e mon, oto mo faala ɗon ko ɗum doginton. Oto ngal faalɗo rulde ko ɗum doginton. Andi kon tampini commerçant pullo Fuuta. Ko yiɗere jawdi. Ay non on waɗata. Menen men yaana e waɗooɓe ɓen. Men signina ɓe engagement ji. Kala sooriijo. Fewndo ni onon yawɓe ɓen Kaloum. Pourquoi je parle pas de ça tout de suite là? Ko fii ta ɓe yawɓe attaque on ko resisude mission men on. C'est pour vous dire. Je vous promets, oui, je suis pas loin. Si o wii mo pon, ko ɗo mi naatirta. Ɗo direct pansa, o yiɗa bato on kuka. Ko directement, haa mi hewta. Ko mi fodi on kon. Prenez-moi en otage. Haa heɓon. Haa heɓon ko mi wii on kon. Billahi, wallahi, tallahi. Mi wondiri commerçant ɓe Lagine ɓen fop. So on bebini Dumbuya, si tawi soorijo kala e unité on, si heɓata oto ngal faala e galle ɗe faala ta julɗo juulan fure. C'est clair et net. Hande kadi en acca pullo Fuuta. Ay tun ko mari maayi woni golle mon. Ha? On yiɗana leñol mon ngol ɓutti e jam. Mais rewa e nokku goo. Kono gooto laamotaako men ɗo ara no wara men. Ça, c'est terminé. On va donner âme et corps. Âme et corps. Si ko mbuuɗi, no woodi marɓe. Na ko yi'oton ɗo pullo no mari mbuuɗi. Parce que ko marɓe añanɓe. Ko ɗum woni ka leñol men. Maintenant, non, on peut passer aujourd'hui, mais super élection peut frapper Doumbouya. C'est aussi qui me fait. Il se croit au propagande. Wallahi, billahi, tallahi. Ko soit ɓe luppoto mo, walla ɓe luppondira. Et c'est dans la semaine ou dans les mois à venir. Kono Doumbouya laamotaako men. Doumbouya a laamotaako men few. Billahi, wallahi, mi anndaa si ɗa e janngoy. Hakkunde Allah. Sa sikki a laamote men ko fenaande. Ko fenaande fus. Dumbuya a laamotaako men no jale. A laamotaako men no fese. Gooto, maninkaaru kadi hay wooturu laamitotaako ɗo pullo laamaaki jam waalo tallo. Mo sikki ɗum on tigi fenay. Ɗum mo haalanaali on ɗum, haalanii on fenaande. Mo haalanaali on ɗum, haalanii on ko on yiɗaa nande. Hande kadi leñol gootol laamotaako Lagine sinaa pullo. Mi anndaa si ɗum no henani on. Ɗum ɗon non, si ɗen faala, en gera yaaronken, ay ko mbuuɗi gollata ka aduna ɗo. L'argent. Ko mbuuɗi maa ɗin geranta ma kala ko faalaɗaa. Ko mbuuɗi maa ɗin nelata hara ɗi rewrataa nokku goo ɗi ronka yottinoyde. Mbuuɗi maa ɗin ɗi fenantaa ma. Mbuuɗi maa ɗin sa wallinii ɗi, hakkunde Allah ɗi naɓete haa ka faalaɗaa ɗum. Mbuuɗi maa ɗin ƴawnete avo ƴawna ma e oto. Mbuuɗi maa ɗin wallina ma e hôtel naɓa kala ka faalaɗaa. Mbuuɗi maa ɗin no ɓuri hay ɓiɗɗo maa, hay ɓiɗɗo maa ɗa waawi mo heɓude. Nelaa mo wi'a o yahataa. Kono mbuuɗi maa ɗin sa nelii ɗi haa Jakarta ɗi yahay. Sa nelii ɗi Dubai e Asie e Europe mbuuɗi maa ɗi yahay waɗana ma. Donc, mo inni ma mbuuɗi waawataa fuu yanndu alaa fus. Donc, ko mbuuɗi men utilisata men naadindira Dumbuya haa o inna, amin ŋalɗi e fulɓe ɓe. Billahi wallahi tallahi. Mbuuɗi, moni, men ɗaɓɓata rebelle, walla men ɗaɓɓa piyooɓe pinka. Lagine ɗon, ay tun miɗo anndi ko weelaaɓe wonduɗaa Dumbuya. Hakkunden e Allah mi jiiɓete. Billahi wallahi tallahi. Kala non ko kutimmi. Hay si ko mayde an nden. Ay min mi haalanay on ɗo taw. Onon justice Lagine, min fus on waawanaa la. Billahi wallahi tallahi. Hay fus. Alaa mo waawɗo nanngude ñaawo. Hay gooto. Mi haalanay ɗo Foninke men nge. Déjà hier, ɓernde an nden weltanii ma Foninke. Parce que mi haalanii ma Foninke kadi ka téléphone. Mi wi'i, jamaa Gine on jalay en haa laamoɗen leydi ndin. Billahi wallahi tallahi. Jamaa Gine on jotto siññino ɗon ɗo, sikkon ko mi won ɗon jalde walla Foninke men nge. Haa tawon ñande goo ko menen ardii leydi ndin. Ndaare hannde Manja Sidibe Tatakuru. Andi, faut jamais minimiser quelqu'un. C'est que le problème des Guinéens, ils minimisent tout le monde. Parce que tu te minimises. Et quand tu minimises quelqu'un, tu vas le voir un jour au top. Inna, eh, ko mi wonno jalde, ko wonno ñande goo blogueur, ko wonno wolde ka réseaux sociaux. Ko min haali men déstabiliser Doumbouya, c'est clair. So nani ɗo hande o ƴettaama, ta ŋalɗin on. So nani janngo o ƴettaama, ta ŋalɗin on. Kadi Guinéen jo ta habbo, andi taggendi ɓaare Doumbouya no golli ko fota tawa gabbun jarra. Fus, le pays sera déstabilisé. Donc, ça soit clair pour tout le monde. Pour tout le monde. Donc, il y a beaucoup de notifications qui viennent au palais actuel. He, awa ɓe holli. Wo pick-upuje njanduɗe tippori Kalum. Pick-upuje non. Hara no, he, awa Kalum hande kay no sofi. Haray ɓe holli des bérets rouges bien armés débarquent au palais. Nange maccuɗo on, e ko mi wi'i on tun. Ko mi wi'ata on tun. Hôtel Kalum on. Wata on woopu mo de. Parce que alaa, he, alaa ko waɗanto mi wa si on nangi Usmaani Gaawal. Hara mi yi'ay mo ka hoore weeyo dewga hay so maayata. Vrai soldat. Je vous demande de voir Ousmane Gawal à l'air. Lan faala yi'ude Ousmane Gawal, hara ko veste, hara ko cravate on tun e kiloti on dow, hara o wenga. Parce que ce traître, c'est un traître. Billahi wallahi tallahi. Hakkunden e Allah. Alaa mo mi monani e gouvernement CNRD ɓuri Ousmane Gawal. Et je le promets, il sera humilié. Hakkunde Allah. Hee! Awa jama ɓe holli ɗo e ko laaɓi. Il y a des bérets rouges qui viennent de débarquer à Kaloum. Des bérets rouges bien armés. Bien armés, je dis, bien armés. Waray ɓe hewti. Jooni non ko anndi ngol on tawo. Ko honɗun tippini ɓen bérets rouges ɓe ɓen ton? Je vais vous dire cela. Avant-hier, j'ai souligné, ils ont attaqué le palais, il y avait des tirs. Woɓɓe faala démentisude, oui, c'est pas vrai. Ayle min, si mi jonni source, anndu min no woodi ka mi tippi. On anndi fewndo ko honɗun problème Dumbuya mari? Woodi Gineeɓe ɓen ko faamaali. Himo faala naɓugol sooriiɓe. Tawata ndeya ñande mi suliñino. Min ni sooriijo pullo wonɗo on base militaire. Yo ardin hakkil. O wattana yila. Gasa o nanaali la. Awa ɓe faala naɓude sooriiɓe Kidal, min wi'ita sooriiɓe yahu. Si ɓe yahi, Mamadi Dumbuya faala ɓe warde hoore fenaande. Hoore beppale. Fus. Lagine no waawi defandude Maali. Honto ɗen penaale siñi? Lagine e population mun defandaali, ɓe waawi defandoyde Maali. Lamari bappira wonɗo ka nord du Mali ton, sa artaali ne. Min minay ko beebine. Billay wallay tallay. Sa iwaali ton, ka nord du Mali ton, je vais te dire, hein, je vais te dire ici. Je vais te dire. Sa iwaali ka nord ton e falagol pinkaaji e daragol e désert. Sa maayi ton fii fenaande. Acci leñol maa ngol no wareede garay ko fenaande fus. A nanay ɓe inna, le militaire défend toujours la Guinée. Honto ɗe beppale siñi? Si mi sooriijo pullo no wi'a, le militaire doit défendre la Guinée, doit. Kon bepperiiɓe. Yaltu e ɗum. Fewndo ɗo ni, hiɗa waawi arde ƴetta leydi ndin en otage. Hi? Laamoɗaa hay si ko lewru walla 6 mois walla 1 an. Organise élection yaha heɓa ko heɓata ko. Kono ko falagol pinkawal. Wi'a no dari ka nord du Mali. Enen, eɗen ka nord ga. Haray meɗen hulita ɓe war men. Duwane men. Ñande kala mi duwani sooriijo Gine yawɗo defandugol leydi goɗɗo. Ko mi duwanto man ko yo Allah ɓe felle e busal. Allah ɓe felle e hoore. Parce que alaa ko jokki gelle ɗen ka buruure. Acci gertoɗe ɗen ka suudu. Ɗo yon defan Mali. Défendez les bonnes causes à République de Guinée. Hein? Yon bandi o no ari ƴetti ɗo leydi ndin en otage. Hein? E hoore fenaande. E hoore beppale. Hein? Comment cela? Mino woodi yimɓe so hakkunde Allah, je vais supprimer cette commentaire de Issaga, je sais pas comment. Hakkunde an e Allah. Billahi wallahi tallahi, mi haalante. Supprime commentaire ma on. Et puis tu seras suspendu. Mi haalante hunde wotere sa commentiti siga ɓe yimɓe ka page an ɗo, mi bloquete direct. Min no woodi yimɓe tawɓe hay laakara mi faalaaka fii maɓɓe. Mi wowlataa fii maɓɓe, hay ɓe wowli fii an. Parce que min neɗɗo, sa alaa respect, a alaa teddungal, a anndaa ko faalaɗaa, min en waawataa yewtude. Donc no woodi yimɓe faalaaɓe wowlude innde an, fii yo ɓe ndaare. Ça ne m'intéresse pas. Min, ndaare vidéo janni fop. Je ne parle pas de blogueur ou influenceur. Si ɗa gayna, a waɗay jama on ndaara. Min ko sa wi a naatay ko tawata rewa e laawol ma, mi redressa ma, waɗa ma ka ligne ma. Yimɓe gono ga, so windi ɓe ga, wallahi haɗay on. Haran wata lan ndaarude hande kadi. Parce que sa windi siga ɓe yimɓe tawɓe ala e ligne, ala e droit, anda ko faala. Mi bloquete, yaw jokkondiron ton. A arta ka page an ɗo e windugol yimɓe ɓe tawata ala ko hikki, ala ko fewndi. Min si goɗɗo feeti tawi hay gooto wonda e makko ko yo yaw jokka haaju makko. Nous, on défend les bonnes causes. Voilà. C'est pour te dire, j'ai supprimé ton commentaire. Dès que tu recommences encore, je te bloque automatiquement. C'est très clair. Min pagay ala goy. Hande na ka studio am mi woni, ka sera geeci. O yii. Way, ka sera weendu, ɗum ɗo na geeci ni, ko weendu. Ɗo andi ko wiyetee kon weendu e pular. Ɗo windetee weendu e hino. Ko weendu ni. Voilà, ɗon andi non. Ko ɓiɓɓe worɓe ɓen arata ka weendu. Ndaare si ɗon andi ɗum ɗo kadi. Voilà, ndaare si ɗon andi ɗum ɗo. Qui connaît son nom? Kunkullun ɗo. Hombo andi kun? Hombo andi kunkullun ɗo? Wala on yii kun? Ko hombo andi kunkullun ɗo, kun ɗo? On yii kun ka? Donc ɗo non ka weendu ɗo kadi. Weendu ɗo. Ka weendu ɗo. Naa mo kala suusi argol ɗo e alansara yoroyɗo. Faamine? E alansara yoroyɗo. Naa mo kala suusi argol ɗo. On yii? Naa mo kala suusi argol ɗo e alansara o leer ɗo. Entre mille melo futuro. Donc, ko piiji tawɗi, ko mi haalanta on, ko ma faamon, e ko honno waawata wonirde. Donc, c'est pour vous dire ɗo, ka mi woni ɗo, naa mo kala arata ɗo, o leer ɗo. So on ndaari ko min tun woni ɗo, fewndo ɗo, on yii. On yii, hay gooto alaa ɗo, sinaa min. Ɗo sinaa, naa menen on. Menen tigi tigi, ɓe on yi'ataa ɗo goɗɗo o leer ɗo. Surtout ka mi jooɗii ɗo. Way sila. Voilà. Ɗo ko min tun. Donc, c'est pour vous dire, o e dinosaure je ɗen. Hino ɗe, on yii ɗe. Voilà, ko mari ko hunduko njanɗuko. O hino memminaade ɗon ka. Way. Hino. Donc là, c'est pour les gens qui connaissent. Les vrais. Ɗum ɗo kadi. Donc c'est pour vous dire, il y a beaucoup de choses, hein. Ouais. Ɗo ko tigi tigi ɓen waawata hewtude ɗo. Haa sama kala ɓen. Hara musiɓɓe, on mbela ndaarude. Sori on ka pale. Ko ma fetta. Mi neeɓi on wi'ugol, soriɓe no fokkintinna Kidal. Ɓen soriɓe ɗon non ɓe yaata. Ɓe yaata de, ɓe yaata Kidal. Ko ɓen soriɓe non puuseten, foden ɓe jawle ɗe jonneten ɓe, ɓe yaha ɓe beebina Dumbuya. Kadi non ko paykun kadi arata ƴettugol laamu ngu Lagine. Un jeune. He! Et puis payngal ngal ko darii kon. Cotto nde. Wojji cos. Alla no ɓawli kis. So yii mo ne, o ndaaray taw on way ko ɓiɗɗo gorko. Hara naa ko Dumbuya wiyata kon ko ɓiɗɗo gorko. Vous comprenez? Voilà, c'est pour vous dire cela. Allô? Ko ndiyan on nu faalɗa? Ndiyan weendu an ɗon. Ko no wattaɗa ndiyan weendu? Ɗa anndi ndiyan weendu? Eey. Ko no gollirta ɗum? Non, ko haaju watte mum. Yawa, awa mi naɓanorte. Eey, mi naɓi. Awa. Yimɓe ɓen accata jam waalo. Jama, mi artoyay ɗo hara miɗo feeti fen fen, hara non ko welo welo. Ko payngal kadi arta ƴettugol ɗo laamu ngun. Pansan o luubo Dumbuya, pansan ɓe waɗa décret, pansan kadi mi feƴƴina. Min na awa Lagine fee fa fee. Angase. He, ɓe nangay Dumbuya tawne. Tawa andi fen ɗo nini ni. Fen ɗo nini ni payle ɗe minduma armation maɓɓe on. La ilaha illallah. Ay, ɓe noddi lan taw, ɓe holli lan taw, he. Mi on so stock arme ko ɓe jogitii kon. Ɓen na ko inno ton kon ɗo force spéciale no armi de. Si ɓen yalti. Jama, mi haalana on haala woota. O anndi min non nango fewndo ɓe nangata Alpha Condé, min non balɗe sori buy lanni ka. Awa billahi wallahi tallahi. Kokko on hiɓe jogii. Taama ñaasi wingi. Ñaama wojjina gite on hiɓe jogii. Ɓen si yalti, mi toroto kala marɗo siɗɗo ka palais Mohammed 5. Si tawi hoore ma no yurme, ta ɓen ar dartoɗaa de. Ɓorto tenue ma on doga. Ukkoɗaa ka ndiyan. Ɓe ar, et puis le kadi si ɓe ari, alaa waawɗo ɓe stoppude. Ɓe nangay Dumbuya. Allahu Rabbi. Ɓe hoccay Dumbuya tawde taw Lagine ho taw no welti. Ko billahi wallahi tallahi ne, ça va être plus fort. Lagine non, ko ɗum waɗi si mi wi'i, si o unité ɗo installike, ko ɓe stop kala ko wiyetee kon coup d'état e nder Lagine. Parce que tout simplement, si ɓee ɗo waɗi ɗum ɗo, on va mettre notre unité, unité tawɗo ko unité de 400 personnes. Cette unité ko unité anti coup d'état. Ko non ɓe windiroytee ka nder armée républicain. Unité anti coup d'état. Ɓen non ko on to installoto. Ko nokkel tati e nder Conakry. Aynugol lanɗo pullo on. Ɓe mari base ji tati ɗi men waɗanta ɓe. Première base on, ɓe wonay ka ɓe innata ɗon Kamma Kamboy. Ɓe waɗa base gooto ka pont 8 novembre entre ley e dow. Ka corniche wal to ka annduɗon ɗon, ɗon kadi waɗe moƴƴo. Tawata on unité ɗon ko unité anti coup d'état. Honno woni ɗum? Quel que soit l'uniforme de la voiture qui rentrera à Kaloum, dans l'unité, hannde kadi ko contrôle. Et il y aura des heures limitées. Il y aura des heures limitées. Tawata hannde kadi sa ala carte d'autorisation, a waawata naatude e nder Kaloum. Ko ɗum woni arde système stratégie fooruɗo, ko tawata ko numérique, tawata si da objectif ma, Kaloum wona ka pagaye, ka golle, kala gayndo ko yo yaltu saare nden. Très clair. Haray banlieue on kadi aménagé haa moƴƴa, fii no anndirɗon non no piiji ɗin yaara. Musiɓɓe an wonɓe landarde o saa'i ɗo, Paykun Saare no mari piiji buy ɗi o yewta on. E kono e o saa'i ɗo leerji ɗin no dekali, no gasa. Yi'oyan lan janngo wano leer ɗo, no gasa kadi ronkon mi yi'oyde. Kono ko anndingol on tun, si on yi'aali lan, haray Paykun Saare no e jam. Mi wonata stable dans les vidéos jusqu'à le 10 de ce mois. Haray mi wona stable. Donc, à partir de 10, haray hiɗen addori. Haray kadi à partir de 10, haray piiji goo kadi yalti. Kono je vous rappelle aussi, quel que soit, quelque temps, toutes les informations, vous serez informés dans tout le moment, dans toutes les stratégies. Kadi wonɓe la noddude numéro an on, Orange Sénégal, si feƴƴi, d'accord, si feƴƴaali kadi, haray c'est pas de ma faute. Alors, je réponds un appel à Conakry. Allô, bonjour. Bonjour, Bayla Sarr. Ça va, ko fewndi Conakry ni? Ça va, alhamdulillah. Noddanan Kaloum, annda ko unité on mbo ƴawri to. Voilà. Min payle anden no partout. Noddanan ɗon, jooni jooni o anndanan mi ko fewndi ka nder palais, si tawi ɓe huttii mo e si ɓe huttaali mo. Haray ko ɗum. Siɓɓe, lan weltani on anndi si woni e on noddi numéro an on feƴƴaali. Haray c'est pour vous dire, tout va bien. Parce que woɓɓe no ton haray ɓe maapi, les fans, les abonnés. Donc c'est pour vous dire tout va bien. Donc on yii. Voilà, c'est très joli. Donc ɗo, ki lekki ɗo wiyetee Bantanhi. Vous voyez? Donc, pour les gens qui ne connaissent pas, il y a des choses uniformément dans cet endroit, et des périphériques. Ɗo kadi naa mo kala waawata daragol ka mi darii ɗo. Ici, c'est pour les hommes, les vrais gens. C'est pas pour les femmes. Alors, je vous aime beaucoup. Chers Guinéens, chers compatriotes, e nder hannde jemma on, haray fow ko yo habbo piiji buy. Kadi, je vous rappelle, Mamadi Doumbouya, ils vont l'enlever. Il va quitter le pouvoir. C'est clair et net. Il va quitter, quelqu'un va venir. Haray Sékou Koundouno, je vais lancer un message pour te dire que n'aie pas peur. Hay ta haaju ma won. Ko kanko Charles White o wowlata no gasa. Charles White hannde, hannde sa wujjaali de, parce que hannde mi haalani jama on. Ko yawɗa wi'uɗa Doumbouya kon, Yo jonne mbuuɗi fii département ministre de la justice on. An na yawgol ndaara cuuɗi privé woni golle ma. Ko mi innata ma non, mi anndinte kadi. C'est clair. On département mo wonɗaa, a méritaa mo. Ko honɗum moƴƴanno ma? Ko ya démissionne. Kono sa démissionnaali haa coup d'État waɗi, anndutu dow ka jugeteeɗo. Yimɓe tato ɗo, mi sitanay ɓe ɗo, hato mi waynaade. Jente lan nano, hakkunden e Allah. Si coup d'État waɗi, hay maayuɗon men jugay ɓeynguure mon nden, c'est clair, hein? Bala Samoura, Amara Camara, Général Bassirou Diallo, à la retraite, ministre de la Sécurité. Onon ɗo tato. Onon ɗo tato. Sariya Lagine no ƴawi e mon. Surtout an Bassirou Diallo e o wi'eteeɗo le haut commandement de la gendarmerie nationale, kanko Bala Samoura. Honno no woni sariya ƴawri e hoore mon? Hiɗon wari yimɓe. Hannde justice alaa wowlude fii ɗum. Ɓe susta haalude. Say hannde hiɗon nanga Foninke Menge, Ibrahima Diallo, naɓa ɓe maison centrale, Janwalo Tallo, yoɓon kadi woɓɓe yo ɓe démissionne ka FNDC, sikkugol paralysie nay FNDC on, on fenay. Haray non ko ɓuri ɗum no arde. Ay miɗo anndi tuma patron mon wenga, haɓɓa haa yoori, joɗɗina, wi'a hannde kay na a lanɗo. Parce que ay Mamadi Doumbouya no anndi Alpha Condé signalaali mo. Signali lettre de démission mun on. Mamadi Doumbouya goɗɗo landotaako mo hay yo signu. Parce que ko kanko waɗani hoore makko investiture. Na mi waɗani mo, na an, a valida, mi valida. Haa hannde lettre alaa mo Alpha Condé holli no signi démission mun. C'est pour cela on dit, c'est un coup de main, c'est pas un coup d'État. Vous comprenez ce que je vous dis? C'était un coup de main, ce n'était pas un coup d'État. Donc c'est pour vous dire, la validité de la transition, c'était validé pour 15 mois. À partir de ces 15 mois, Mamadi Doumbouya a commencé d'abord de récolter les signaux. Parce que cette signalisation qui arrive, c'est pour vous dire, bien entendu, kanko Mamadi Doumbouya, o anndi to à partir de 11e mois, il y aura une fuite, il y aura une frappe, il y aura une déstabilisation. Donc, il y aura aussi des coups d'État en téléchargement actuellement. C'est pour vous rassurer, tout un Guinéen n'a qu'à se préparer pour de bonnes causes et de la réalité. Donc, anndingol on, haray kanko Lay Madi, Jordan Condé, ko wonɗo dans la porte de la fenêtre. Donc, ko poussé de woni. Fewndo ɗo ni, il est hoore makko nden duɗɗike ka fenêtre. Donc, hiɗen puusude fii yo yaltu. Haray non ko ɗon mi toroto kadi e jama on fow e wonugol mobilisé. Yo on anndu ɗo, coup d'État wonɗon arde, e c'est un coup d'État de passage. Un coup d'État tawowo kadi o wonay transparent. Mi haalana ɗo non kadi militaire ɓe ɓen avant que ça soit trop tard. So on waɗi coup d'État on ko Pullo Fuuta wonata président mo. Ça, ça soit clair. Fii en faamondiren. E ɓe lumbi ɓe acci lan, accu ɓe ɗo artoya nani. Pop, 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 pop. Awa. Donc, mi abboto deuxième combat. C'est pour vous dire, onon soriɓe wonɓe arde ɓen, pour que on se rassure à 100%, c'est un coup d'État réel. Je veux qu'un chef peul soit au pouvoir. Pullo wona hoore mon, ardo leydi ndin, fii transition on. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi signala on, mi haalana on. Et je vous rappelle, vous avez mon soutien et je vais vous soutenir. Et n'ayez pas peur. Ko nde wootere maayetee, maayetaake laabi ɗiɗi. Ɓiɗɗo gorko no anndi ko nde wootere maayetee, maayetaake laabi 30. Donc c'est pour vous dire, allez à la mort pour les bonnes causes. Mi haala ɗo non kadi, mi wi'i, kala waɗɗo ɗo coup d'État, si ko Maninka jooɗi, ko même chose. Si ko Forestier, ko même chose. Si ko Soso, ko même chose. Je dis bien, je dis bien encore. Coup d'État waɗayɗo ɗo on ko Pullo laamoto. C'est clair et net. Yo naatu ka noppi mon yalta. Et puis kadi non, mi nanoya kadi Pullo no yalta ɗo no wi'a ko kociraawo walla ko bappiraawo an. Suma haalanay men ko hombo woni bappa ma walla kaw ma. Suma haalanayno men honto kaw ma woni. Haa ko organisa kon organisa ko feƴƴi kon fof Lagine. Je dis haut et fort. Si ɓe aroy waɗugol coup d'État on, Pansan. Pullo. Aray no woodi ko signa kasa, ko ɗum woni nder ton. Donc c'est pour vous rassurer, le pouvoir de la Guinée nous appartient depuis 2010. Jusqu'à présent, ils sont convictés notre pouvoir. Il faut qu'ils ramènent ce qu'ils ont volé. C'est clair. Sa wujji huunde, ɗa anndi na an jeyi, a wata jogitagol. Ko ɗum heɓi Alpha Condé, lanitoto Doumbouya. Ɓe wujju en, ɓe jonnitay en ko ɓe wujji en kon. Kadi ko ɓe wari en kon, en yarlanaaki ɓe, yaafanaaki ɓe. Malgré ils sont peur pour qu'un Peul devienne le président de la République. Tan hulu, ko non tooñi men, bonni men. Donc, ko menen kadi laamoto on, ko jaggiɗon men ko wonon gollooɓe amen. Bien entendu, si ɗum metti on, sikkon on jogoto laamu ngun, men jiiɓa leydi ndin. Haray ko ɗum woni programme meɗen on, nokku kala ka wontirɗen e no wonirɗen, en jiiɓay République de Guinée, ko tawata hannde ɓe uddino hunduko Abdoulaye Ba Kindiya. Ɓiɗɗo gorko ko suusi o, so waali wa Paykun Saare marsa ta. Hannde Abdoulaye Ba Kindiya sakkitori fankugol. Parce que alaa ko wowla. Ka o memminori o tawa ko tooñe e njaggu. Hannde o deƴƴi. Hannde fus alaa ko wowla. A woni ɓiɗɗo gorko o ka leydi ma, hara feere nden no yaajir ma. Kono si Alla won jaɓi Cellou Dalein laamoto leydi Lagine ndin, ko min haalani on. Ko ɓiɗɗo gorko non kadi woni ko wowli. Sattay non, ŋaɗay ŋas, kono Cellou Dalein o laamoto Lagine. Alaa wawɗo empêchude ɗum. Kala sikkuɗo empêchude ɗum, on tigi empêchoto. Quel que soit ton uniforme. Ko ɗum Mamadi Doumbouya ɗa kirɗala. Parce que tu n'es pas politicien. Et tu n'es qu'un bordel. Donc c'est pour te dire cela. Et c'est pour te rassurer aussi. Ah, Madidi. Fe fa fe. Ñande o ñande, wayni to ɓe ngure ma nde moƴƴa. Aray kadi ko minata ministre ɓe buyno ton. Ɓe ɗon yalta ka bureau mon ko yon inno Alla janngo yon arto e ɗon do. Sina ɗum. Aray ata nannaki. Donc, c'est pour vous dire mes fans, je devais venir à 20 heures. Mais malgré comme je suis dans la village natal, et je peux pas venir à 20 heures. Il y aura des heures de décalage tout le temps. Awa ko ɗum ɗo non woni ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo gorko so déplace ke leydi e leydi, ko yo huɓɓin live. O anndina awa ɓen sikkuɓe himo suuɗi, walla no woodi mo o suuɗi. Menen ɗo men ara men waɗa mission ji amen ɗin haa men gayna. Hara kadi men suuɗaaki ko an ɓen. Men wowla ko men faala, men yaltira ka men faala. Donc c'est ça. Ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko yaagal. Kono mi ari, mi suuɗi, laatiri ni, fof ko birdi birdi. Donc, no waawa, janngo kadi wano ɗo, on se retrouve pour de bonnes nouvelles. Chers Guinéens, chers compatriotes, que Dieu vous protège. Que cet coup d'État soit réel. Tappa Mamadi, Janwalo Tallo. Et je demande toute une personne aussi qui peut voir cette vidéo de les partager au maximum possible pour de façon pour que les informations passent. Haray ko mi innata ɗo, kanko Sékou Koundouno, de ne pas avoir peur, de ne pas reculer, d'affronter de plus, comme Foniké Mengué, comme Ibrahima Diallo, comme toujours. Et je salue aussi tous les camarades. Et je remercie aussi ce soir mon frère ami Gianni Alpha, qui a fait une réaction très claire que j'ai suivie aujourd'hui. Et je vois, et j'ai trop apprécié son vidéo. Donc, des fois, il faut que, voilà, il faut que ça décale aussi, hein. Il faut que ça vise aussi. Donc, hara ko ɗum mi haalanta on. Voilà, c'est ça. Et j'apprécie beaucoup Gianni de son réaction pour dire qu'aux Guinéens, Doumbouya wana ben hay gooto. Ɗum haray ko ɗum woni nder ton. Voilà. Chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous rappeler, ici, c'est très beau. Voilà. C'est pour tout le monde. Voilà, j'aime bien. C'est un endroit très fort que vous allez voir beaucoup de choses. Ɗo kadi piiji buy yaltay ɗo, si Allah jaɓi. Voilà. J'aime bien et j'adore. Voilà. C'est ça. Ko mbo anndi ɗum ɗo no innetee pular? Qui connaît ça parmi vous? He, taw si fulɓe no ɗo. Ko mbo anndi ɗum ɗo, onon fulɓe ɓen? Ko mbo anndi ɗum ɗo? Ko mbo anndi ɗum ɗo? Fulɓe ɓen yejjitiino a innde ɗum. Qui connaît ça parmi vous les Peuls? On anndaa? Alors, c'est ça. C'était Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. On se retrouve encore demain soir dans un autre endroit, Inch'Allah. On nano oɗo Alhaji Diallo wo ko mouton. Bye bye. Arte ka mon, arte Guinée, ka mon, hetton ka mon, wonon ka mon, anndon taarika mon, anndon leñol mon, anndon ka mon no woniri, anndon no kala no woniri. Nano oɗo wo ko mbeewa. Goonga ma. Kono oɗa wo ko baali. Ka tigi tigi, je vous aime beaucoup, que Dieu vous protège. Bye bye, je vous embrasse.